Pa 13 February limene ndi Friday likudzali, mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kukhala ndi sona imene akhale akufotokozera Malawi zinthu zosiyanasiyana maka pamomwe akhale akuyendetsera dziko lino. So kumeneku malingana ndi sona imene ikukonzekeredwayi, program ya lero idali kuwunikira mfundo zimenenso Amalawi akuganiza kuti mtsogoleri wa dziko lino ameneka aziwunike komanso kupereka chiyembekezo kwa Malawi pamomwe akhalire akuyendetsera mapulogalamu ena osiyanasiyana. Pali nkhani monga zachuma zimene afotokoza kuti kufikira tsiku la lero boma besi lidapereke chisogozo ndi ndondomeko zimene ayika kuti nkhani yachuma akhale akuikonza motani, pambali ponena kuti boma lakhazikitsa misonkho yosiyanasiyana komanso anthu akudikira kunena kuti atatha kupereka misonkho kuti zomwe zikuza mtsogolo ndi zotani. So mwina kupitulira musona amene akhale akufotokozera. So timvere tonse limodzi zimene anthuwa akambirana. Lero ndi pa 11 February 2026 ndikulandireni ku programu inanso ya kulinji pa wireless yanu wireless ya Times, ndipo dzina langa ndine Vayana Chunga, ndipo leronso tabwera ndi mutu wina oti tikambirane. Lero tikukambirana nkhani yokhuzana ndi State of Nation Address SONA imene ikubwera, imene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika apereke ku mtundu wa Malawi lachisanu lino. Ndiye funso nkumati mmenemu ayankhulemo zotani? Kodi panopo mukaliona dzikoli ni madera ati amene akufunika kuti boma lisindike? Tichite zinthu mosiyana bwanji ndimene timachitira kumbuyoko kuti dziko lipite pasogolo? Tikaonanso kumbali ya anthu a Malawi ya siku ndi siku akumakamba za mitengo ya zinthu ikukwera, komanso katundu akufika mitengo yonena kuti iwo sankathe kufikirapo ayi. Kodi tithandizike motani? Tithandizane motani? Boma lingapange motani kuti dzikoli liyambe kuyenda bwino? Ndiye mstudio muno sindili ndekha, ndi Wanda Msisia. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka bwino, kaya wadzuka bwanji Vayana? Inenso ndadzuka bwino. Nakuonani pa posta pena pake kuti ayi mumagawa uthenga. Ndiye kuti kwa mawu apezeka kulinji mamauno. Achidaisisa kusunga akwena kuti tizagwise ntchito mukulinji, koma you can hear the voice kuti inali inagwira ntchito. Inagwira ntchito. Ndiye tikhalanso ndi anthu osiyanasiyana programu iyi. Tikhala ndi Ernest Tindwa amene ndi wankuluso osakatula nkhani za ndale mdziko lino. Tikhalanso ndi George Piri nawonso nda political commentator, komanso John Capito amene ali executive director Consumers Association of Malawi. Iwowa akambira kwambiri a Malawi mbali ya katundu kapena kuti zinthu zimene timazipeza mdziko lino zimene panopo zakhala zovuta kuti tizifikire chifukwa cha mitengo ndi mavuto ena azachuma. Tikhalanso ndi atolankhani athu Gresham Gama ku chigawo chakumwera, Innocent Chunga chigawo chapakati, komanso Bernard Muhoni chigawo chakumpoto. Koma poyamba tiyambe ndiwe Wanda kuti SONA imene ikubwerayi, what are your expectations? Chabwino, mavuto athu ndangona Vayana. Sikuti pachita kukhala zodabwitsa kuti tikukamba chani, chifukwa kwa ine mukaonesesa muonabe kuti mavuto athu ndokuti chakudyabe chikutivutabe. Food security ndekuti ndi nkhanibe yokuti tiziona kuti tipanga bwanji. Takhala tikubwera ndithu ndi ma initiatives osiyanasiyana pano tili FCP. Mutakuona kuti maboma onsewa kuyambira titangosintha boma kuchoka ku chipani chimodzi kufika ku zipani zambiri, kumene tidaonapo ndithu maboma ena akubweresa tinkati chani subsidy. Ndiyomweyo imangosintha mayina. Yes. So you'd see kuti sitinafikebe ifeyo kumaona kuti ngati dziko limene tikhale tukwanisa chaka cha 62 mchaka chinochi tikuzira muli apatoka. Tumalepherabe ndithu tumazakhala nthawi ina yake apa chaka anthu osamakhalabe ndi chakudya chokwanira. So uonabe kuti imeneyo ndi vuto be. 62-year-old person who can't feed himself ndeti makhani nkhawa kuti azakwanisa munthu yekuzidyesa yekha, you know, munthu ndi gogo sopano. So those are my issues amene akhala kuti vuta. Ukayang'ana kumbali ya Katangale Wayana pa 100 kwacha iliyonse 30 kwacha imapita kukatangale. Uzonaza timaba
katangale and anthu amapanga katangale usanthu ochokera kwina ndifeyo timazibera tokha ndama kuti titumikire timaiba timafuna ikhale mthumba mwathu titumikire ifeyo osati dziko nde muonanso kuti infrastructure development is a problem ukaona pano pa nthawi ya mvula umadabwa kuti tala wathu timamutenga kuti nthawi ya mvula amakokoloka atala amayenera kuti azikhala nthawi ya mvula ya dzuwa wathu imvula ikamagwa mapotoho amene ali living in town munomo umvesa chisoni chimbowo chomati koma ichichi akuluakulu mpaka na anthu akumafikano pomangotenga doti umakwirira okha ngozi zina zimene zakhala zikuchitika mu M1 road Blantyre Lilongwe nkhani zake zomakhala zomwezi kukumbika kwa misewu so chimene ndikufuna kunena mwachidule nditha kupereka zitsanzo zambiri koma I think you get the point wayana mavuto athu ndi omwewo now kulankhula sitimakhala ndi vuto kumalawi kunoko munthu sungati chite 40 kuti amalawi simadziwa mavuto anu simatha kulankhula ayi pamene ife timavutika ndi zimene talankhula zija kuti tikazichite pa ground nde ineyo ndimafuna kuti ndipemphe kuti pamene a president akukonza state of the national address I think tonse timavomereza kuti malawi tili ndi mavuto pamene timasiyana wayana is the how part how do we fix these problems nde ndimaona ngati kuti tinakasamira kwambiri kumene koko kuti ifeyo clearly tufuna tipange easy ndikukhala ndi follow up kuti zimene tikunena kuti tukachita zija tikuzichita chaka choyamba easy so kwa ine nditha kukhala munthu wosangalala titadziwa kuti kodi tizipanga bwanji chifukwa kupanga highlight mavuto aliyense amatha tapanga highlight zaka zambiri pano patiuzane nokuti ife kuchoka 2026 uzafika 2027 tukapanga ichi tikamaza bwera next year tikuza kupasani update usati kunenaso mavuto acha komanso timaona kuti timakamba kuti mwinaso china chimene chokuti tizipanga ndicho kuti anthu kutengera mbuyomu amatha kunamiza mtsogoleri pa zinthu zina so amthalika asamalise akamakalankhula kuti kodi zona ndi ziti zabodza ndi ziti so that amalawi azitha kuona kuti tikuuzana zona zokhazokha chabwino Wanda munganenera kuti tikhala ndi John Kabito tikhalanso nda George Phiri komanso Ernest Tindwa ndipo posachedwa pa tikhale tikwayika pa line koma pamene Christopher Mkosi akupanga za malaini po kuti magest athu afike mprogramu iyi mwina chigawo china chimene mafuna kuti ungotithandiza kufotokozera ndi nkhani ya the actual SONA presentation kuti takhala tikuona kumbuyo ku masona nthawi zina makhala ma hours president akuyankhula nditu in detail each sector kaza maphunziro kaya zachane taonanso kumbuyo masona ena akukhala in a different format ngati sona yomaliza imene anapanga chakwera if you remember anango kamba zimene anapanga district inaliyonse from Chitipa mpaka kufika ku Nsanje taonapo nditu zinthu zosiyana ena afupi ena atali I don't know iwe ngati munthu wa communication nkhani ya delivery is there a better way of delivering sona ineyo masiku ano anthu ambiri tikumakamba kuti anthu alibe nthawi yomvesera zinthu zambirimbiri ukamafika kuti ukamveza kumapeto wayiwala zakoyambirira tiyeni tizingokhala ndi chindunji mu communication muwayana concentration level is very important you cannot sit there listening to 4-5 hours takhati kuona phungu athu ena zaka ndizochulukirapo amagona literally ndithu amagona kukhala kuti muli ma microphone timva mikonono memujamu nzotopesa so tikhale ni njira amene timalembera president kuti kodi what are the real issues sitinganene chilichonse abwana komanso kuvutika kufotokoza zinthu zambirimbiri kumangoonesa kuti palibe chimene wapanga chifukwa awayana ngati mwapanga zinthu 4 mutha kungobwera mu parliament muchozanira kuti ineyo ndapanga number 1 ish number 2 ish number 3 ish chaka chizina zimene tikubwera zifuna tipange ichi akapanga ichi ndi awa zathapo koma kufotokoza kulowera uku wayana you lost in translation ai pano ti landire alendo athu Ernest Tindwa mukundimva Vayana ndikukumvani tipereke moni kwa omvera athu onse ai ndathokoza kukhala ngati line iyo ndimanzenene koma I'm sure kuti technical athu akuonza nditu line imeneyo tipite kwa George Phiri mukundimva mwadzuka bwanji yazikwa bwino ndikukumvani
ila mvula ya mbili salima kuli mvula ya mbili kusalima kwacha bwino kuli mvula ya mphamvu chabwino ndikumva nikoma movutikira moduka ayi moduka momwemo muzilimba tiyamikire kuti mvula yafika kumeneko. Pomaliza a John Kapito, mwatsuka bwanja John Kapito? Aine ndazuka bwino kaeni muli bwanja awayana ndi awanda ajimene anga andevu zamwe ife tili bwino wawa chabwino tathokoza. Sona ndimene ikubwerayi taona masona ambirimbiri kumbuyoko, koma nkhani ndionena kuti chiyembekezo chanu nchotani pa sona imene ikubwerayi. Ndiye nonse ndikupasani funso lomwelo kuti muyankhule mawu anu kenaka tizipitiliza ndi nkhani zina zofunika kuti tikambirani. Tiyambe ndi inu John Kapito, my expectations anu ndotani sona ikubwerayi? Ningobwerekerapo mawu amene munalankhula amene ngandimamvera kuno bwino munafotokozanso nkhawa zanu kuti tu kani zimene tikufuna kuti zikambirane panozi takhala tikupempha atsogoleri athu pa nthawi yayitali, takhala tikubwereza koma zonse zimene takhala tikunenazo tazipange sokotekini palibe chimene tikuona kuti chikubachitikayi. Pakali panopa tikapereke ninganene kuti sona imene ikubwera Friday wa president ndio yoyamba yawo makamaka mchirowere mkomamu. Apinji chiyembekezero nchachikulu kwambiri. Komanso tikayang'ana timene choma chatili pakati panopa nziko muno. Ningapempheso kuti Amalawi kuti chiyembekezero chathu chakhale chachikulu ayi. Pakati panopa ndithu tili mu chithaphwi, tili mmatope akulu kwambiri woti mwina pakati panopa imene tingamapange mwina musona imene iyi ndipo ndi njira zoti tisonyeze kuti tituluka bwanji muchithaphwi mmene tilimu matope mmene tazifika titulukamo bwanji kuti tikhale mwina kunja yambe kukamba zinthu zoti mwina ndiye tiyenda bwanji. Pakati panopa chuma cha dziko lino chikuyenda chili mavuto ambiri ndipo zitenga nthawi watakhala kuti kapena ndopa mirako ndofuna kuti muya ameneyo apange zinthu zopsa kwambiri kuti mwina zaka ziwiri zitatu zikubwerazi mwina tikhale tachokapo. Pakali panopa tikulankhula ndi sona imene ikubwerayi tili ndi chidengu pamutopa cha 24 trillion or 25 trillion nyangong'ole oti chimene chocho chatikhalira kusana kuti chiki chonse pafunika kukhala ndondomeko ziyambira kuti tionsese kuti tingapange chani kuti ziko liyambe kupeza ngongole zake zimyake nazozi. Tingapange chani kuti ngongole mmene muzinde anthu ayambe kupeza zinthu. Ndiye noti gataniso kuti mwina chitukukochi chiyambe kwafikira anthu amene akupereka misonkho yayo yochulukayo. Ikhala sona yovuta kwambiri imene ndimayakapeka kwambiri timaganiza kuti president imene achitepo lwangu alero apereka ndithu ndondomeko zonesa kuna kuti kodi nanga tingapange chani kuti tichepese kakusinwe upe kwa ndalama zimene timakupita chitoni kodi zipezeka pa 25 trillion pa zitapezekapo bwanji. Ngendi chani chimene tikapange kuti tichepese mavuto amene wawa kuti asakhale kosi kuti mwina ndikupereka chikhulupiriro kwa Malawi kunena kuti misonkho imene tikutikira yonseyi cholinga chake nchoti mwina ili chonse mmatope mmene mumu kodi nanga tukachuka mmatope mmene mumu chikhulupiriro akuti pasa chotani kuti ifeyo tiyambe kukhulupirira kunena kuti mwina kutsogolo kuno tizaona zinthu zabwino pamene zikuonekera pakali panopa ndiukayika kunena kuti tingapange mapromisi mwamu zanthu lero kuzera musoda kuti zinthu zikhala bwino nkosatheka kuti chuma ichi tikachisinthe muzaka ziwiri zaka chimodzi pamene zikubwerazi popanda ifeyo eni wake m'Malawi muno kuyikapo ndi thuluntha loti tipange chuma. Pakali pano palibe ndondomeko iliyonse imene tikupanga zoti tiyambe kupangapo ndalama zakudya, tiyambe kutukuka, tiyambe kuonesa kuti madera athu akumuzi am'matawuni muno amba kuoneka bwino kumene chikuchitikapo chikuoneka kutolera misonkho koma palibe zonsese tangokhala kupomako angokhala ndiye tikuyembekeza kunena kuti president akamalankhula
apereka ndithu masomphenya ondipasa ife chikuchikiro kunena kuti mavuto amene waticho kamu pali izi zimene tifuna tipange iniyo awayana ndevu zamwayi muziwanso kuti pakali pano palibe china chilichonse chimene boma lakazikisa chimene tikupasa ifeyo masomphenya onena kuti pokwera zaka ziwiri zitatuzi mwina tiyamba kupanga chuma toti mwina tipita kunja tikhala ndi forex mwina tikhalanso ndi mafakitare oti tisagwera malayi muno kukamba kugwira ntchito zawo zonsezi ni mavuto amene tikuwaona misonkho imene tikukionayi imapangisanso kuti anthu asafune kubwera ku dziko lanulo ayi pachoti misonkho yakapakompeya ndi mayiko amene tayandikana nawo makampani akuja samafanso kuti akwire ndepakati panopa kuti anthu amene sakugwira zintchito potangati ngapakechani kuti katundu kumisikako anthu amafunsa asikali katundu tusagatsika ayi ngati ngongole zathu zili chonse ngati ma-interest rate yakupangikali mmene alipo ndipo ngati simadi ya ndalama ngati mene tipanjira pakati pano kupasika pa 25 trillion ndikumakhala ndi boma kumene kupaka anthu ake muoneka anthu andalama kwambiri aliyense galimoto aliyense timalawansi kupeyang'ana zonsezi zikutipasa mavuto ndipo ineyo zikutipasa chikayiko kuti pakati pano ndiyauza Malawi kuti zinthu zingasike kuti mitengo yambe kufika kumalayi kutoko ndikuti ma-interest rates yambe kufika chuma chakunja chiyambe kupezeka ndipo kadiyereka ndalama kathu ife ya Malawi makamaka kubomako pakhale kuti tachepesa tikuganiza kuti tona mmenemu timva president akuti pasa makamaka nkhani zitatu kodi ndi chiyani chimene tikupanga kuti tipange ndalama zakunja ndi chiyani chimene tikapanga kuti ma-interest rates asike pansi ndi chiyani chimene tikupanga kuti tisiye kunya ndalama kumene isetu umagoguwa maumbo siyana zimene tikupereka mavuto kwa anthu a Malawi amene pakali panopa alowanso mavuto ena olipira misonkho yochuluka kuposeranso kuti zakweza mitengo zosiyana mdziko muno ndi ineyo lero mawa Friday nikuyembekezera kuna kuti president atipasa masomphenya awo makamaka khale nkucha makamaka Friday chabwino. Hello. Yes, and manena kuti ikhale Friday. Ayi ndathokoza kwambiri Kapito. Now wanda kodi mmene akuyankhuliramu kunena kuti Amalawi tisakhale muna ndi chiyembekezo kwambiri. Ena tamanena kuti no, you're being pessimistic. Ena tamanena kuti no, you're being realistic. Pamene papa, how do we balance kukhala anthu amene tili osanyozera chikhulupiriro chonena kuti zinthu zitakusintha komanso at the same time anthu ovomereza pamene tili funso lovuta zimene zimachitika ndiyo kuti munthu sungataye chikhulupiriro chifukwa ukataye chikhulupiriro ndekuti zativuta. So chikhulupiriro chimakhala nacho komano anthu amanena kuti manage your expectation. Usakhale kuyembekezera kwambiri chifukwa pena umakhumudwa. Umene umakhala uthenga olira umene ukuchoka kwa Malawi kupita kwa atsogoleri athu kuti nthawi zambiri takhala tikudyetsedwa galu. Ndiyeno ngati mpata wapezeka kuti munthu ukhoza kuchita redeem yourself kuti anthu ayike chikhulupiriro chifukwa kuti anthu akhulupirire wayana umayenera kuti upange zinthuzo zoti anthu azikhutitsidwa naye kuti uyu ni munthu kuti tikhoza kundalira ni munthu kuti tikhoza kunkhulupirira. So apa ngati President Mutharika has been given an opportunity to come into the parliament and to tell Malawian people to say Malawi ine ndofuna ndipange chonchi pano patili pano that's why timati state of the nation tili party ngati dziko tofuna tipite party tipanga chani. So zonsezi kuti uzione amanena kuti anger is love disappointed. Munthu ukakhala umankonda akakhumudwisa umasanduka mkwiyo. So mkwiyo uja ukhoza kubwereraso kukhala chikondi malingana ndi imene wazipangira. So Amalawi tingofuna tingozana kuti pamene tikuyembekezera tisakhale ndi chiyembekezo chachikulu matha kukhumudwa koma atsogoleri athu they still can win us back and say look I'm different. Ine zimene ndayankhula ndi zimene ndimapanga, ine zimene ndikupanga ndi zimene ndiziyankhula. So you would see kuti Malawians will expect but probably not too much expectation. Chabwino atindwa inu ngati political scientist tikufunseni kuti ndale za Sona zimakhala motani. What's the politics around Sona? Sona ndi mwayi omwe amakhala nawo a president
kulifotokozera dziko kuti dzikoli lili patipo panopa, chifukwa chake amati pachizungu state of the national address, lili patipo pa nkhani zosiyana-siyana. Chachikulu imakhala nkhani ya chuma, lili patipo. Ndeno a president amapatsidwa mpata kuti alifotokozere dziko kuti dziko panopa lili patipo pa nkhani zosiyana-siyana, yayikulu ikhale nkhani ya chuma. Ngati pamene papa tikufuna tifike pati masiku akubwerawa, myezi 12 imene kubwerayi, zaka ziwiri zimene zikubwerazi, zaka 5 zimene zikubwerazi, tifuna atifike patipo. Tikamati tamaliza chaka zakhala tikuoneka bwanji, chuma chathu zakhala chikuoneka bwanji, dziko zakhala likuoneka bwanji. Ikamakhala zikamatha zaka 5, chuma chathu ndi dziko lathu zakhala likuoneka bwanji. Ndeno amenewowo ndi masomphenya. Nanga kuti tifike pamene popo, tipanga zotani kuti tikafike pamene tikufunapo zaka myezi 12 ikubwerayi, zaka ziwiri zikubwerazi, zaka 5 zikubwerazi. Pamenepo ndiye kuti a president ali utaziko mmene lili pakati panopa, mmene lizaonekere kapena akufunira kuti lionekere mu myezi 12, zaka ziwiri, zaka 5. Ndipo ndondomeko zake zofika pamene popo ndi izizi. Imeneyo ndesona ndeipapereka mpata kwa mara yense kuti akhale ndi malingaliro kapena chithunzi kuti myezi 12 imene iyi zomwe ndingayembekeze ndi izi. Myezi zaka ziwiri zikubwera zitatu zomwe ndingayembekeze ndi izi. Zaka 4 5 zomwe zikubwera zomwe ndingayembekeze kuboma ndi izi. Ndeno anthu makhala ni mpata ori weruza boma kuti zomwe ananena kuti zachitika kapena ayi, komanso boma limazipata mpata wokangoona kuti kodi tidanita anthu tinauza chani kuti tifika patipo. Ngakhale mabungwe osiyana-siyana kuphatikizapo anzathu azipani a business amatha kuona kuti oho boma lifuna tifike pamene papa. Ndondomeko zake ndi izizi, tifikepo gawo lake likilo. Nde ntchito ya sona imeneyoyo bayani. Chabwino, thokoze kwambiri a Ernest Tindwa. Ndisanapite kwa Aphiri, ndimafuna kuti ndingowerenga nsanga mauthenga ena amene alembedwa pa tsamba la mchezo Times 360 Malawi. Ino amene simunapange subscribe, pangani subscribe page yake ndi imeneyi, mukaona maprogramu onse amphamvu amakhala pamenepa, komanso maprogramu aku TV ngati Hot Current mukafuna kuti muitsatire page yake ndi imeneyi Times 360 Malawi. Kulemba Malawi awa ndiyambe ndi Martin Msimuko akuti Malawi ndi dimba la anthu andale. Sydney Masaita kuti dziko la Malawi likulamulidwa ndi mawena amene siningavomereza, siningabwereze kani siningawerenge potengeraso ni maethics athu pa ntchito yathu. Alimbika ni chanza kuti dziko lokomera andale ili. Ndipo a Philip Lisimba kuti kodi akapita nthawi ya MCP munali kuti zonyasa zonse zimene zimachitika zija, mitengo ya katundu kumango kwera chisawawa, kuti simmaziona afotokoza okha. Akapito ayankhatika pa samwayi kuti ayankhule. Ena akuti ndikutha kuona chithunzithunzi chosintha zinthu, tiyeni tizizikhulupirira tokha. Awa ndi Achipiriro Richard. Ndipo Elliot Nyampero Kaonga kuti let's hope APM Sona will be better than Chakwera's Sona. Ena Peter Chiwaya amenewa ndi akuti tikuja zimene MCP inaganika mu nthawi yawo. Awo ni maganizo awo. Pitirizani kuyikapo mauthenga anu, bola osatukwana kapena kunyoza. Chifukwa programu iyi timafuna kuti tizikhala ndi maganizo osiyana-siyana pa nkhani. Tipite kusalima kumene akuti kuli mvula kwambiri. George Piri, inuyo mukaona Sona imene ikubwerayi, mukuona ngati kuti a president Mutharika akhazikike m'madera Malawi afuna kumva chani kwenikweni? Ineyo ndikuona kuti Sona iyi yafika nthawi yabwino imene chaka cha boma chimayamba mwezi wa April, 1 April, ndiye ni nthawi yakuti tikupita ku budget imene ili yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko, komanso mmene dziko liyenera kuyendera. Nde ndibwerekere mawu amene Tindwa ananena kuti Sona ndi mwayi
umene president amakhala nawo ofuna kulankhula ku dziko la Malawi. Ndiye apapa ndi mwayi waukulu umene president athu Professor Peter Mutharika ali nawo ofuna kulankhula ku mtundu wa Malawi umene iwo akuonera ntchito yawo iyendere kuyambira pano kupita chitsogolo. Kwa president amakhala ni mwayi wotumikira Malawi zaka 5. Ndiye budget yoyamba imene Peter Mutharika achite pawokha ngati president komanso ngati chipani ngati boma. Budget yoyamba ikhala imene ikuilowayi kwa itilimoyi akusiriza budget imene inapangidwa ndi boma la MCP. Ndiye Amalawi tikuyembekezera kuti musona imene president anene alankhule ku mtundu wa Malawi lachisanu lino, tikuyembekezera kuti afotokoza bwino zamene chuma chimayendera ndi mmene akufuna kuti tiyendere. Choyamba chimene tikuyembekezera ndi chimenecho, chifukwa chamvapo ambiri andale amene amangidwa posachedwa apa akunena kuti amangidwa chifukwa cha ndale. Zimene ineyo pandekha maganizo wanga ndasiyana nazo chifukwa tilibe lamulo la kumanga munthu chifukwa mwasemphana pa maganizo andale. Malawi munomo tilibe, ngati lilipo ndiye kuti sindikulidziwa. Koma ndifuna kunena kuti amene amamangidwa chifukwa apezeka ndi mlandu. Ndiye ngati apezeka ndi mlandu katitengere koma apiri pamenepo apiri pamenepo munthu sangagwise ntchito kumanga wandale nzake ngati strategy kapena ngati njira yofuna kumufola mphamvu kapena yofuna kuthana naye sizingatheke, and you didn't use that, you didn't call that as a political strategy. Sizingatheke chifukwa kumangidwa munthu amamangidwa chifukwa chakuti walakwa ndipo walakwira lamulo. Ngati munthu walakwira lamulo si chifukwa cha ndale. Ngati iye amagwisa ndale kuti alakwire malamulo ndiye ndi vuto lake, koma amamangidwa chifukwa cha lamulo limene iyeyo walakwisa. Ndikufuna kupereka chitsanzo, munthu wakumangidwa chifukwa anaba ndalama, nkhani ndiyoti ipite ku khoti. Koma chimene ndingapemphe nkuonena kuti ku khotiko atsatire ndondomeko imene malamulo akulankhula. Munthu apezeke pomaliza kuti ndi wosalakwa kapena ndi wolakwa. Ngati sanalakwire lamulo lililonse, lamulo lizamasula munthuyo. Ngati analakwira lamulo amayenera kumangidwa. Ndiye ndikufuna kunena kuti chuma chambiri budget ikapasa mmakhala chuma chambiri, koma mmapezeka pomaliza pachaka palibe chimene budget iyo yachita. Ndiye ndikufuna kunena kuti president imene azipereka sona yawo lachisanu lino zifuna tisatire ndondomeko yonena kuti budget ikapasa zimene zinali budget muja zisitike. Kaya zichitika kwathunthu kazichitikatheka malingana mmene mapezedwe alili, koma zichitike. Chifukwa chimene chakhala tikuchita mbuyo motemu chakhaza kuti budget yapasa koma ndalama zake zosadziwika kuti zalowera kuti. Chabwino. Tikungopa kuti iyayi ndalama anapita nazo ku buchara, iyayi ndalama zapita kuti. Timangobva zinthu ngati zimenezo pamene budget inali yoti itumikira Malawi. Chabwino. Musandidule anzangu mwapasa nthawi yokwanira. Komatu mayankhulatu. Chabwino, 1 minute tamaliza. Chiyembekezo changa ndikuonena kuti president atimasulire amene anatenga ndalama za boma, ndalama zibwerere chifukwa tifuna ndalamazo zitukule dziko la Malawi
osati munthu mmodzi kapena awiri ayi. Komanso bajeti ikapangika a president afotokoze bwino njira zimene zisate popeza ndalama zimene zilo bajeti, komanso ndalama mmene tigwirisire ntchito zinthu zikuluzikulu zimene dziko la Malawi liyenera kuchita zikhale ziti kuti tichoke m'matope. Akapito anena kuti tili m'matope, ndizoona tili m'matope achachuma. Kuti tichoke m'matope amenewa pafunika ndondomeko zabwino zoti zitsatidwe mu chuma cha dziko la Malawi kuti amalawi tidzafike poti tikumva bwino eni yake dziko ndi chuma chathu. Misonkho yakwera, misonkho iyi yakwera chifukwa chakuti m'mbuyomu tingagwiritse bwino ntchito chuma chimene tinali nacho, koma zionetse musona ya president lachisanu lino kuti chuma tichigwiritsa ntchito bwanji kuti amalawi tiyambe kumva bwino. Panopa tikumva kupweteka, tikumva kutentha, tikufunika tikaziziritsidwa. Ndiye zinthu zimenezi zioneke musona ya president kuti tichita bwanji kuti zolowavazi tiyambe kufikako, tiyambe kumvekako bwino, tiyambe kumva bwino ngati eni ake dziko. Nkhani ya njala ni nkhani yosautsa kwambiri mdziko la Malawi, koma m'Malawi tili kusekera wakuti tikhoza kukhala ndi chakudya chokwanira osati njala zimene zimabwera chaka ndi chaka. Inde mvula imavuta nthawi zina timakhala ndi mvula zabwino. Chabwino aphiri ndi mitsinje yabwino yoti tikhoza kugwiritsa ntchito kuti mdziko la Malawi musakhale njala. ayi zikomo kwambiri aphiri. Panali ena amene anayika comment kuti akapito munali kuti pamene boma lapita lija limakweza zinthu mitengo, inu munalipo mpano kwina simuyankhula ndi mphamvu, pano mukuyankhula moteromo. Ndeti mati ayi in the name of fairness iwo poti dzina lawo latchulidwa tapase somwayi kuti angoyankha mbali imeneyo. Akapito programu imeneyi yakulinji, programu yakulinji iyi siyamakambamo nkhani namvepo kwenda khala ndikupanga nawo participate kwa nthawi yayitali kwambiri. Zaka 5 zonse zapita lumene unalipo malina lija timakhala tikukumana, takhala tikukamba nkhani zosiyana zokuza mitengo, koma timvesesane chinthu chimodzi. Mpulogalamu imeneyi tipita namvepo ineyo akundiyitana zakambepo nkhani zokuzana ndi chipani. Tikamabwera kuzakambirana timabwera munjira yonena kuti tikufuna tikambe zinthu zimene zikuchitika ndi boma, komanso kuti tipereke maganizo athu othandiza mmene boma anthu akufomako angayendesere bwino kuti zinthu zakumera Malawi. Nkhani ya mitengo yakhala ikukwera, ndipo ikhala ikukwera. Mitengo si zinthu zoti timachita kukamba tikuti siku chifukwa choti pali zifukwa zambiri zimene zimapangisa kuti mitengo ikwere. Zimene zizi kumbuyoku takhala tikukambirana mu mmenemo, takhalanso tikukwiya kwambiri kulankhula kuona kuti mitengo ya zinthu zosiyana yakhala ikukwera. Anthu amene takhala tikukamba nawo ngati ineyo ndi monga ngati bambo wayana tungawo awo andevu zamwayi, takhala tili limodzi kukamba mmene mitengo ikuzunzira anthu pa zaka 5 zimene zapita. Pakati panopa ili boma limene kuti mukunenali langolowa kumene ngongole imene tikunenayi awawasi amene angongolayi simavuto amene awawatibweresamo, ni mavuto ena amene achokawo anasiya awangotenga. Iyi ndisona yoyamba imene tikuwaproposera president. Timvesesane kamakambirana zinthu kuti ukamba kapena kuchipani kapena kwa ndani kukamba mmene tikufunira siku la Malawi tiliyendere. Nde musamazitatieni siku la Malawi tisakhala ngati tikukhima kunzeru pang'ono, mamuyang'ana munthu ziyang'ana nzeru maganizo amene akuperekedwa. Ilili vuto limene lili pakali pano limene tafika nalo kumene lili kuno tikutabwerako chifukwa cha boma limene lili pakali panoli. Ayi ulamuliro umene wayi awa kubwera ndiye tikuwauza kuti inuyo mukubwera lero mwalowa taona zina zimene mwayamba koma pali mavuto awawo amene takhala tikumana nawo kumbuyoku
amene wawatofuna kuti mukaona bwinobwino ndikuamasulira zimene zozo zofuna kuti zimene zikhale musona mukumaona ma weakness amene anali kumbuyoko bese munganene kuti pakati patoti ineyo ngati ineyo ndinenepo zinthu zimene awawa apanga pakati pano awawoza napanga chimene ningathokoza awawa chimene apanga atangubwera kumene ndikusisa mtengo wachimanga chimene chili chofunikira kwambiri kwa munthu kusisa mtengo wachimanga kufika pene ulipa pa myezi ngati inoyi ndi chinthu chimene sitimayembekezera kuti ndingachitike kumalawi kuno kumbali yonena kuti tufetuka ababasuka mankhani ya mitengo tuka mankhani yakayendetsedwe kachuma mmene tufuna kuti chuma chathu chikhale chikuyendera muzaka zimene zikubwerazi ndipo ndi chaka chimene lero Friday lino pamene apresident akhala kuti lakola apresident akhala kuti lakola matifunda pasirepo ndemanga zina zimene taziona kumbuyoko ndiye wina asakhale kuti kumangutilabukhani zandale aukenaja simanena manje asiwo mitengo iniyo ndikuuzera chimene mtengo wachimanga pakati panopo wafika mwina ma 50,000 kwachi akanakhala kuti chimanga kufika kulibe ikanakhala zomwe njabone 180 kwachi amwamwa pakachotheka kunza kuti michimanga chikhale chochuluka kunsika katundu akakhala kuti amachuluka kunsika mitengo imasika yokha tifikako kumeneko yes tifikako kumeneko pano tipite kwa atolankhani athu chigawo cha pakati yes Athindwa ine munango ndifunsa kuti sona ndishani simunandifunse kuti maganizo anga sona ikubwera imwina tione zotani inuyo tikupasana musadandaula tikupasana tifati ngo yankhula ndi ma reporters iwa kenaka tibwera kwa ino Ernest Thindwa tiyambe ndi Innocent Chunga osati 14 ndi Chunga koma ndamene anayamba kufika pa line ipa kuchokera ku Nkhotakota. Innocent ukundimva? Yes ndikukumva Rayana. Chabwino kumeneko ndemvula kulibe fa kuti kusalima ikugwa osati masewera a George Pili. Yeah nditu kunoko yongo ndibisalima monga mukudziwa ndi madome kumajambiri omwe izonse timene kuonera nchilongo muno. Chabwino tacheza nda Malawi pa nkhani imene tukambira naye. Yeah zona ndili ndi na tatifu tukuzimu pa nkhani mutindi ya msiwa lero. Alikudzali kalika ndikuwa kwa zindu wa mwana kuti musina yawo kukulira kapere mu organize kuti akona tsaka kuti mutali kwa mwana tsaka akutaisa. Okay inanga ndikuti majumba ya moja mwanzika mai mtsangu bora ineyo ndikesanga kuti tone mene ake akutsika president Friday ndikanakonda ikana kutsika pambiri fundo zokonza sokumakamaka tauna bata mwezi miwiri ya January ndi December nkhani ya misonkho izo apangisa kwambiri anthu mano tikudziwa kuti boma ili makhalanya akamankhula zinthu ya poyerekeza kuti ndiyo mathambo kukhala ndisona kuti santhani zomwe malawi kuti anthu ambiri sanagwiza nazo mafika bora maji koma wawa tagwiza nazo inflation achita nayo inflation mabora chakudya kera kwambiri akane kwajipeza ndi koma baba kufikira leo ndipitana kambira chomba kuti chakudya chatsika kuti wandabe kubwera chinacho ndipo zinthu zinafika ndapa pati kubonza mano kumbalanga ali kundoti tone ikanakazike kwambiri kokonza sokuna kuti chuma cha Malawi chamadalira kwa mtu kubwera kumzama kapena mitso koma tipeze njira bali zipo ngati kana mafotokozera kuchikira mapanga extract na minimum ngati vanopati kumatha kumaona kupanga pane kumene madamete kukhala Suza ndikuba kuti pesa machina ochuluka kumaso na mining ita maveza kuma chukuka kunda manager kama ngochuluka kana kuma bisana pamoja na majuma pangira bezo pesa kuti boma sabele chimene kama na sasa kugula majuma sikanje ndantha kunja ku Tanzania maboma ndikana nine kuti ninjira kwa menti zvezera zima because of kuza kuti uko moyo kakhala kuti kubwera kimage kuti ndio ndi soko kudanda ora itakiva boma ndakari ndi kwa masomo ndi kupata kudala ndeli kono meatu isakwa kuti ikuyemba nchiro wena aliyeso even still personal na kubeza nchiro three mana kubeza nchiro kuti yakhala chokomera wena aliyeso ngaraba kwa machisanzo mena na mama sikapitawa kuti apfuka na pomereza kuti mbandu ngongoreza kuti mutoko ba 50 million fuka ba 100 musuzali ndeli aliyeso moyo wake kuonera kuzoka pamene ali fika mbo wina ndeso na hii kabisa kwambiri kupanga address live kubera anthu mpaka mabido kwa anthu ena of the family
komanso tiyamikire kuti akalaphulidwa boma kumamva chifukwa tinaona nkhani ya 5 billion ya CDF panali ngati kuwokerana kwa aphungu komanso makhansala aphungu anagwirizana kuti ayipaya tisang'anife kuma azisaka kwa president sana kula accept that bill tuzede akumamva zimene mwaphungu ndikuti zimene tisambirani pano patosangana Malawi tikawe kabana aida akabwera sona akapanga address kwa mbili zimene kuna Malawi manga ndishima chazikike msonko mwina ichitepo ndi kupata kumungira mazala chimasunga kupanga mabanga mandeni ngama zungu kwa kuti kuna kubako bera de kwambiri ndo jesona ikasasa ndi kwambiri kwanza film abridge katika bundabino nafazi kala moyo mina Ryan ngeni mbere kuti mina angafuso athuko ndikule maganizo wachita bwino Innocent ukhale ndi siku lopambana zikomo kwambiri. Tipite kumzuzu Bernard Muhone. Bernard ukundimva? Ndokumva Wayana watu labani ndazukaso bwino tacheza nda Malawi tabwino tiweta ine ndine Mr. Augustine Fayo Jere kuzuzu ku sure kandi mene pomwe tudikira sona ena mtali kapika sona kufaida kwa kerifa ya zami torani kama kuna atuze no kawo tende ndikamba ngao tatu ngao joyamba ndikambi kwa agriculture chachiwiri ndikamba ku education chachitatu ndikamba ku trade koma kwa agriculture ako ndiyambe kumeneko agriculture ndikuona ngati kuti program ija ya AIP pano pa kuti program imene ijayo ine ndikanakonda amthalika akanango itesa ndi program imene sikuthandiza dziko lino munjira ina iliyonse ndikunena izi chifukwa ichi anthu amene akupindula mu program imene ijayo tifone 5% ya Malawi yonse ndipo amene akupindula ndi ati muzapeza kuti ndikuntunda akuluakulu kuntundako amene amagula fetereza aja ndi amene amapindula ndi program iyi amabanja zambiri kumene kuchako chamba 2 program ija ikafika oranza AIP aja kuti sisi panopa ija amene aja amanina kamunda pojesa banja laoloka kusaiza kuti ngatala ndi anthu 100 ndipo kuti kamunda kamene alime pojesa anthu 100 omwe aja ndipo dziko lonse sikupindula kalikona. That's why nduna ngati kuti mamiga farms aja njira yabwino imene akanalimbikitsa aboma AIP ja chese asatengere masala ndale kuti iya yasati hotela anthu kachani angolimba mtima aitese kawina adandaula kasadandaula koma ikhale nthawi yoti tione patsogolo kuti dziko lipindula ngapena iya mega farms. That's the way to go. kwina kumbali na education boma likumanena kuti primary ndi secondary ndi maskulu aulere ndipo boma linanenesa kuti pasapezeke kholo likupereka wantamba iliyonse ku skulu koma ndikudabwa kuti panopa ana kumapera bikozi makolo kumapanga dimanja kuti ku skulu kufunika ndalama pamene baba boma liwere iye kuti kodi makamaka which is which boma likunena statement ina fizi lero inde fizi ya ili hapo sasa siku hivi hata siku hivi ajenezo koma no pa tima tuition tina tikubwera tata na development hii mama kubera 2000 kwa chako kufunika akuti ndama ya ronda akuti kufunika skulu kufunika ndalama apo sauti ya chani kaya tambiri mbili to sokonyekera tinataka so tivi ya timeti jato apo mabele clear kuti yeje tukunaza za jani sio anazo no parent should pay anything ku skulu kuya ku trade kumene kujako ndikuona ngati misongo abana yatikweteka amthalika amapereka sona yawo iyi achiganizire chifukwa munthu mayi panopa kupinyika zinthu panzika zikukwera komanso kasalaye ka munthu kuchitoko komwe kacha kasalaye kosa kumudosa msonkho komweko amudwa msonkho kusalale koma kazama kwanja kochepa kachabwako msonkho kacha akapita kugosa kagwa shuga biso msonkho waona apite mapambo akugula fuel biso ka msonkho kasalaye komwe kacha kang'ono kacha ndikuanga misongo yakanati toyetera kwa pang'ono ndito abale yangu timaika ndi nende Daniel Msuwa pili chomwe ine ndikudanda nditetereza watu kanachi kuchakwa kama bodi sana sona yao
fetereza watu kwambiri ndi misongo salale ndio chepa ndipitizana ndi achere zomonera achere salale ndio chepa kwezi kuti misongo paliponse misongo waza mungu misongo gule nchere kuli misongo ina chili chonse ngodula mbati chanchani zimeza atiganizira kamabwera ndi mtisonani sabu yetu ayo ana tilegeze pamenepo bwino zikomo kwambiri. Bernard Muhone pano tipite naonanso wina apa. Kodi wina ndani amene ali pa line asazanene kuti ayi sinampase mwayi. Ndikhulupirira kuti amene tili nawo lero ndi omwewo, so we are good to go. Ernest Tindwa, munadandaula kuti sindakupaseni nthawi panopo nthawi yanu. Tafotokozani kunena kuti chiyembekezo chanu pa sona imeneyi nchotani. Zikomo kwambiri. Maningana ndi nthawi mwina ndinene kuti zambiri mwina anzanga aphiri ndi akapito agwiramo kale, koma choyamba mongosindika ni nkhani ya chuma. President atiuze maplani awo ngati president boma la DPP ndi wotani pa nkhani ya chuma. Myezi 12 ikubwerazi, zaka ziwiri zikubwerazi, zaka 5, maplani awo ndi wotani. Ndizi zikhala zofunikira achifukwa dziko lopanda chuma kuti chikuyenda bwino silikhala dziko. Zonse zimene tikukambira magwero yake ndi chuma. Ndino chofunikira kwambiri president atipase maplani. Ngatanirira plani ya myezi ikubwera 12, zaka ziwiri ndi amene azitha ndime yawo ya zaka 5. Atipase maplani. Choyamba chimene chochokana bana chomwe ndikuyembekeza. Chachiwiri ni nkhani ya chilungamo. Ngati nkhani yomwe tikuvutikana nayo kumalawi kunoko kwambiri ni nkhani ya ziphuphu. Kuona kuti mwina chilungamo sichikuyenda bwino. Pali anthu ambiri amene akuganizidwa kuti analakwira malamulo a dziko lino, komano matero eni sakuziwika. Makamaka andale ndi amewika widapapezeka ndi milandu ikulu koma magwero ake sakuziwika. Pali nkhani ya kusata amalawi panopo akupemphedwa kuti azipereka misongo yokwera, koma ndalama zawo zambiri zinapedwa ndi sata. Koma kukhala ngati ali chinthu cheni choteteza makhobiri makapena misongo ya malawi. Dziko la UK la kumangalande linali lokonzeka kutithandiza kuthana ndi sata, komano chinthu cheni kuzipani zolamula zipani zosusa panalibe. Mwina boma la Mutali kalitithandize kuti asatawo ndi anzawo onse ali kunjako ndi amalawi onse amene anapera kapena kubera anthu. Chilungamo chiziwike. Izi zikhala zofunikira chifukwa palibe chifukwa chokwezera misongo anthu azipereka kumapinyika makhabe matope wina azikaba koma opana chilichonse. Ndikapitirire ndechibiri ndibene yoyo amuthalika plani yawo yotana ndikatangale ili motani ndipo igwira bwanji ntchito. Chachitatu ni nkhani ya kagwiridwe ntchito ka nthambi za boma. Mavuto ambiri amene tikukumana nawo ndi mmene nthambi za boma zosiyana-siyana zikugwirira ntchito. Ngati mpita ku immigration mukapeza chisawawo lero kuti muitanisi magesi weshko ndi mavuto, nazi waterboard ndi mavuto. Mupite ku nthambi iliyonse ya boma palibe malawi amene angaline kuti pali nthambi imodzi yomwe mwina akusangalala akapitako nawo. Mavuto soza kuti nthambi za boma sizikugwira ntchito yotumikira malawi. Ngati vuto lita lomwe tikumana nalo ndimene lolo ndino mwina munthali kapetiuza kuti plani yanga yonena kuti nthambi za boma pachizungu timati public service yambe kugwira ntchito, yambe kutumikira. Ndi iyi chifukwa maplani awo omwe akhale nawo zaka zikubwera 5 pafunika nthambi za boma zozitumikira malawi. Koma ngati zikugwirira mmene zikugwirira palibe chomwe chichitikire. Yachinayi ndi yomaliza maningani nthawi ndi misewu. Tinene zoona dziko lilibe misewu. Msewu wofunikira kwambiri oyamba kusongwe mpaka kusafika kuno Blantyre wathetheka watha. Koma pia msewu wofunikira kwambiri kati mulowenso kuchoka akupapitiza kuzomba kuchoka pa Chingeni paja watha. Kupatira mulilongwe sindikuona msewu wonena kuti nkuoneka kuti zikukumana kuti ndi misewu. Ndengati misewu ikulu ngati imene iyi kuoneka kuti yatheratu nanga mamizi muli bwanji. Iyi ndi nkhani yonena kuti amuthalika nayonso ayigwirepo. Chodabwisa njonena kuti M1 road kuchokera ku Songwe mpaka ku Lilongwe ili ndi ndrama zomwe zinachoka ku EU zaka 4-5 zikutha.
ndalama zili kuti makontrakta tikumva kuti akusiya zida akuchoka panalo pasakulipiridwa koma ndalama a EU anapereka kupoto zili kutiko zinthu ngati zimene zimene tikufuna kuti munthalika adulise dziko akonze misewu athane ndi katangale chuma chiyambe kuyenda bwino chabwino zikatero mwina tikhoza kuyaha ndi chiyembekezo kunena kuti kusogolo mwina tuona kumpumulo nangani nthawi mthereka ipomwepa tathokoza kwambiri. Pano tipereke 1 minute kuti nonse mumalize makamaka aphiri 1 minute kenaka 1 minute akapito 1 minute athindwa kenaka Wanda azasiriza. Tiyambe ndi aphiri 1 minute conclusion. Ineyo ndithokoze kwambiri makamaka pa ndondomeko imene amafotokoza athindwa posachedwa kuti chuma cha dziko chiyende bwino kuti amalawi misonkhano imene akulipirayi imveke bwino pafunika kuti chumacho chizigwira ntchito imene ithandizire kuchita improve chuma chimene anthu tikuwapeza chifukwa chakuti boma likuwatumikira bwino. Gawo loyamba ndi kagwiridwe ntchito ka madepartment a boma amene ali okhazikika athindwa afotokoza ndithu Eskom komanso afotokoza za madepartment wena wotero. Ndifuna kunena kuti palibe department ya boma imene ikugwira ntchito kuti munthu akapita akamabwerako amabwera ali ndi chisangalalo kuti wapasidwa service imene amafuna. Palibe. Ndikunena pano wanthu ena akusowa ma ID, national ID. NRB sikupereka ma ID kwa anthu amene mwina anatayika ma ID awo kapena anachoka kapena nawonongeka mnjira ina. Panopa kupezeko kuli ndalama zikupita kuti koma anthu amene akugwira ntchito kumene akulandira ndalama za misonkhano ya Malawi daily. So zimenezi amthalika afotokozere bwino kuti zizigwira ntchito bwanji. Ndi nene pa nkhani ya misewu imene ikunenedwa chuma cha dziko kuti chiyende bwino. Misewu ndi chimodzi mwa zinthu zofunikira kwambiri zimene zimathandizira pa ndondomeko za chuma mdziko lina lililonse. Kuno ku Malawi tilibe misewu. Ndikubwereza pa mfundo imene ananena athindwa. Koma chifukwa cha nthawi tikupempheni kuti musakhale mukubwerezanso zimene zanenedwa kale chifukwa ndakupasani 1 minute nthawi ikuta. Ndikufuna kunena kuti boma lipereke ndondomeko yabwino pa mmene misewu imangidwire chifukwa yatipasa mavuto ambiri. Tini msewu wa M5 ndi M1 imene ni misewu iwiri imene ikulumikiza dziko lino. Pankhani imene tifuna kuti afotokoze bwino kuti zitani chifukwa dziko la Malawi limapezeka kuti lilibe misewu. Ziko maphiri komanso nthawi apa ikuoneka kuti nde yatha ndithu ndi ngopepesa kwa akapito komanso athindwa kuti sititha kukhala ndi nthawi yokuti muyankhule. Wanda 1 minute. Amthalikali ndi mwayi kuti awayankhule Amalawi amene mwina akhala kukhumudwa nthawi yayitali. So how he's going to deliver the Sona Friday, I think is going to define his 5 year of office. Thank you. Kuti mene atayankhulire lachisanu lino kusona ndi mene atapangire define kapena kuti mene atafotokozere mene ayendere zaka 10 zimene zaka zisanu zimene zikubwerazi. Pamene ponso ndi pa nsiriziro wa program yathu ya lero ya Kulinji pano pa wireless yanu ya Times. Ndithokoze Christopher Nkosi amene pamakina atolankhani onse athu amene tinali nawo Bernard Muhone komanso Innocent Chunga. Ndithokozenso alendo athu Ernest Tindwa tinalinso nda George Piri komanso John Kapito. Wanda Msisa ndamene tinali naye limodzi mu studio mu kufikira lolemba mbeteza khaleso limodzi. Ine ndikuti mwakumanonse Ambuye akudaliseni zikomo.